Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Эмчиос доры кузь черодъёслы ӝожтӥсько шаерамы улӥсьёс. Ма юрттыны кулэ та ужпумез сэрттыны? Соин ӵош ньыль поллы ӧжытгес луэмын ковидлэсь вакцина пуктӥсьёс. Кыӵе мугъёсын со герӟаськемын? Нош элькун спасательёс егитъёсты вузъёсазы дышетскыны ӧтё. Кыӵе ӧнерчиосты соос возьмало? Азьвыл шахтёр но тылпу кысӥсь, нош табере тросэзлы тодмо лымы вылын суредась Семён Бухарин 60 арессэ пусъе. Эмчиос доры кузь черодъёслы ӝожтӥсько шаерамы улӥсьёс. Югдур улосчиосмы пӧлын трос вазиськисьёсын герӟаськемын ӧвӧл, валэкто тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Туннэ больничнойын сюрслэсь ятыр эмчиос но. Огъя лыдпусэз басьтоно ке, врачъёс шаерамы куать сюрс но ӝыны пала, нош шор эм дышетскемен 14 сюрс кузя ӧнерчиос луо. Югдурез тупатон вылысь поликлиникаосы ужаны выжтэмын стационаръёсысь эмчиос но сюбег ӧнеръёсъя врачъёс. Со сяна, больницаосын тыршо эм академиысь 251 координаторъёс но эм колледжысь 338 студентъёс. Туннэлы поликлиникаосын 16 сюрс адями эмъяське. Коронавируслэсь вакцина пуктӥсьёс толсурысен ньыль поллы ӧжытгес луизы, иворто тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Эмчиос сое висисьёслэн будэм лыдынызы герӟало. Озьы, та уй-нунал ӵоже коронавирусэн выль черламъёс 1250 адямилы тросгес луизы. Количество желающих вакцинироваться упало, по объективным причинам оно снизилось. Это и рост заболеваемости, это и, может быть, те, кто планировали ревакцинацию, они, ну, болели, переболели, у них ещё не прошло полгода с момента перенесённой ковид-инфекции. К примеру, на пятницу данные, к примеру, на пятницу по республике у нас было количество вакцинированных, количество инъекций, поставленных за пятницу, около 1000. Тогда как, например, на начало декабря это 4-5 тысяч человек в сутки приходило на пункты вакцинации. Туннэлы шаерамы 686 сюрс адями коронавируслэсь вакцина пуктӥз. 500 сюрсэз прививкалэсь кык люкетсэ но басьтӥзы ни. Али вакцинацие лыктӥсьёс пӧлын тросгес арлыдоос но ревакцинацие вуэмъёс луо. Ижкарын прививка пуктыны луэ калыклэн тазалыкезъя но эмпрофилактикая центрын но тазалыкез утёнъя министерстволэн диагностикая юртаз. Кыказ но вазиськыны луэ ужан нуналъёсы 8-ысен 19 часозь, нош кӧснуналэ но арняе 10-ысен 16 часозь. Коронавируслы но ОРВИлы луыса Удмуртиын 16 школаос но нылпи садъёс ворсамын. Тужгес но трос висись пиналъёс Глазкарын. Татын вить школаосысь пиналъёс карантинэ келямын. Кез ёросын но куинь дышетсконни туннэ буш. Мукет ёросын, со Пичи Пурга, Яр, Алнаш, Грах, быдэн одӥг школаос карантинын. Нош ворсам классъёс но нылпи садъёсысь группаос сярысь верано ке, лыдпусъёс унолы тросгес. Ковидъя но ОРВИя 200 пала группаос ворсамын шаерысь нылпи садъёсын. Коронавирусэн сэрен карантинэ келям классъёс 737 луо, эшшо 504 классъёсысь пиналъёс доразы пуко ОРВИлы луыса. Нош шаерысь спасательёс шуг югдур шоры учкытэк школаез йылпумъясьёсты доразы ужаны ӧтё. Туннэысен МЧС-лэн элькунысь валтӥсь управленияз ведомстволэн вузъёсаз дышетскыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс кутыны кутско. МЧС-ысь шулрес учыр сярысь иворсэ жингыртӥсь луиз 9 часын ӵукна. Первое отделение на пожар, улица Маяковского, 15Г, горит дом. Внимание, первое отделение на пожар, улица Маяковского. Тупатэм нормативъя 21 секунд куспын спасательёс дӥсяськизы но автомашинаосазы пуксизы. 7 минут улыса соос шурес учыр интыын вал ини. Таиз тылпу кысон дышетскон вылысь радъямын вал. Спасательёс кӧня ке секунд куспын ужзэс быдэстӥзы. Милям ужамы, шуом, вань туж трос шуг-секытъёс, со шуг-секытъёсты быдэстон понна туж котьку но ми тренироваськиськом, дасяськиськом, котьку но милям физкультурамы но луэ, шуом, каждый потанмес, тылпу кысонмес пыр-поч эскериськом, со удысын туж юн ужаськом. На месте пожара. В кратчайшие сроки мы можем определить, что использовал поджигатель при совершении своего преступления. Татын озьы ик МЧС-ысь спасательёс ужало, эскеро тылпу потэмлэсь мугзэ, ужазы куто туала тӥрлыкез. Пожар луэм бервылысь ми шедьтӥськом вещественной объектъёс, со проводказэ учкиськом. Либо, если маин ке кенжытӥллям ке, кыӵе ке жидкостьёсын, ми соосты приборъёсын ми шедьтӥськом со интыез, кытчы кисьтӥллям со кенжытон жидкостез. Со интыез шедьтӥськом и басьтӥськом, и лабораториын татын уже учкиськом ини, кыӵе именно жидкостен кенжытӥллям и вообще кенжытӥллям соин или ӧвӧл-а. Спасательёслэн ужазы ӧнеръёс туж трос, но котькудаз кулэ егитъёс. Тунсыко службае сюрыны быгато 11-тӥ классэз йылпумъясьёс. Нырысетӥ тулыспалысен МЧС-лэн элькунысь валтӥсь управлениез ведомствоен луись вузъёсазы дышетскыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс кутыны кутско. Образовательные организации, комплектуемые Удмуртской Республикой, это Академия государственной противопожарной службы в Москве, Санкт-Петербургский университет, Ивановская академия, Уральский институт в Екатеринбурге. Приём слушателей осуществляется на основании единого государственного экзамена по дисциплинам: физика, русский язык и математика профиль. Также в июле предусмотрены дополнительные испытания. Это математика и физическая подготовка. Дмитрий Глебов но школа бере Москваысь академиез йылпумъяз, али чик но уг жаля. Котькуд адями шедьтыны кулэ кадь ассэ та дунне вылысь, шуом, что кин ке но яратэ вуз карыны, кин ке но яратэ адямиослы, шуом, шуг-секыт дыръя юрттэт сётыны. Вот со удэс, шуисько мон, туж благородный, если тон мукет адямиослы ке кидэс сётыны быгатӥськод туж секытъёс дыръя, юрттыны быгатӥськод. Ватсалом на, МЧС-лэн вузъёсаз арлы быдэ Удмуртиысь 40 пала егитъёс дышетскыны пыро. Лена Слесарева, Дмитрий Воронов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Тазалыклы кышкытлык суретъёс лэсьтэмзы понна кыл кутозы Сарапулысь тямыс улӥсьёс. Соосты янгыше уськыто куронъёсты тӥяса автомобильёслэсь укнооссэ чылкытатӥсь продукци лэсьтэмзы понна. Элькунысь следствиосъя управленилэн ивортэмезъя, Сарапулысь кык воргоронъёс бордазы эшшо куать адямиез басьтыса хими сурет лэсьтонэз радъязы. Автомобильлы чаклам продукциын метанол кутӥськиз, нош со тазалыклы кышкытлык вае. Следствие улсын 32 сюрс литр калыкын «Незамерзайка» шуись сурет таламын вал. Катэз тӥям понна воргоронъёс 8 арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатозы. Туннэысен, 1-тӥ тулыспалысен, трос гинэ воштӥськонъёс улонын пыро. Нырысь ик со герӟаськемын судъясь приставъёсын. Табере соос пунэмъёссэ люкам адямилэсь вань уксёзэ тыриськонэз ворсан понна кыскыны уз быгатэ ни. Картэн одно ик толэзь ӵоже улыны тырмымон юнматэм коньдон кыльыны кулэ. Удмуртиын быдэ вуэмъёслы со 11 262 манет луэ, но та эрикрадэз кутон понна адямилы куриськон гожтоно. Озьы ик тулыспалысен йыло мерлыко пособиос но. Кылсярысь, нуны вордӥськем бере одӥг пол висъяськись юрттэт 20 сюрслэсь ятыр чакламын. Пиналлы арес но ӝыноозь тыриськись тужгес ӧжыт пособие табере 7600 манет луоз. Нош тужгес бадӟымез 30 сюрс манетлэсь ятыр. Будос кулэм адямиез ватыны висъяськись тыриськон но табере со 6900 манет луоз. Тулыспал вуэмен ик юан ӝутскиз няньлы дунъя но. Россиын одӥгез тужгес бадӟымез пыжиськись компания няньлы дунъёс 16-ысен 30 процентозь будыны быгатозы шуыса ивортӥз. Но гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерство пусъе, та юан Удмуртия понна шугъяськытӥсь ӧвӧл. Толшор пумын ӟег но чабей пызьлэсь няньлы дунъёс килограммез понна 51 манет вал. Миым 48 манет котырын. Со вакытэ ик Россия улосъёсын шоро-куспо дун 56 манетэз ортчиз. Нош гуртоос тулыс бусы ужъёслы дасяськонзэс азьланьто. Чакламъёсъя, шаерысь вань возёсъёслы музъемез узырмытӥсь 22 сюрс тонналэсь уно суретъёс кулэ луозы. Туннэлы 7 сюрс тонналэсь ятырез эштосъёсы вуттэмын ни. Элькун тӧролэн кивалтэтлэн пресс-службазы ивортэ, удобрениосты возёсъёс юнматэм дунъёсъя басьто. Сое чакласа возе гурт возёсъя Россия министерство. Туннэлы куать ёросъёс кидысъёссэс чакласа потӥзы ни. Вераны кулэ, миым кӧс гужемлы луыса возёсъёсын со тырмыт дасямын. Но ӟечлыкезъя висъясько Алнаш, Кияса, Вотка но Вавож ёросъёс. 2022-тӥ арын мерлыко контрактъя эшшо но тросгес улӥсьёсмы юрттэт басьтыны быгатозы. Программаез улонэ пыӵатыны Удмуртилы 311 миллион манет висъямын. Юрттэтэз басьтыны быгато семья бюджет толэзь ӵоже улыны чаклам уксёлэсь ӧжытгес ке. Алёна Тарасова эктыны дышетон студизэ ӵапак мерлыко контрактлы луыса усьтӥз. Солы юрттэт 250 сюрс манет висъямын вал. Миым шаерамы 2277 мерлыко контрактъёс юнматэмын вал. Котькуд кыкетӥез уж утчанэн, нош котькуд витетӥез уж бергатон удысэз усьтонэн герӟаськемын. Туэ юрттэтэз тросгес улосчиосмы басьтыны быгатозы. Со сяна, йылэтэмын толэзьлы быдэ тыриськись выплатаослэн быдӟалазы но. Со 12 276 манет луоз. Вераны кулэ, мерлыко контрактъя юрттэтлэсь пайдазэ ваемзэ элькун министерствоен эскерыса возё. Нам тоже важно, ну, как мониторить, в какой ситуации семья находится. Действительно ли ей помогла вот эта мера, ну, существенно изменить обстоятельства жизни. И на Через 3 месяца мы делаем контрольный срез доходов. Насколько разница в среднедушевом доходе с начала заключения контракта и через 3 месяца. Вот если она достигла прожиточного минимума, это вообще замечательно. И таких семей у нас достаточно много. То есть установленный показатель мы достигли и даже перевыполнили. Ватсалом на, мерлыко контратъя юрттэт сётон туэ но кутскемын ни. Толэзь куспын 54 улосчиосмы юрттэт басьтӥзы ни. 140 кутэм куриськонъёсты эскеро на. Котырес лыдпуссэ пусъе шаерысьтымы быдэс дуннелы тодмо школа котырез утялтӥсь, дворник Семён Бухарин. Солы 60 арес тырмиз. Куке но шахтёр но тылпу кысӥсь луыса тыршем мурт школае интыяськем бӧрсяз суредаськонъя быгатонлыкъёссэ усьтӥз. Кырӟанэн, шуныт кылъёс вераса, ӟыгыртыса, тазьы ӟечкылало туннэ быдэс дуннелы тодмо школа котырез утялтӥсез, дворникез Семён Бухаринэз. Нош лицей-интернатлэн борддоръёсыз вылын пиналъёслэн сӥзёнъёссы. Семён Бухарин 60 арессэ пусъе. Его мужчина с большой буквы. Ну и то, что, конечно, сейчас вы уже знамениты во всей России, я не знаю, кому это статуса добавляет. Республике, школе, вам или даже тем детям, которые сегодня имеют возможность с вами общаться. Не перехвалить. Здоровья, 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 конечно же, вам. Нош Семён Бухарин ушъямлэсь кӧня ке кепыра, таӵе данъямлы но саклык висъямзылы со дышемын но луыны кулэ ни вал, дыр. Уго со вормиз федерал телеканалысь одӥгаз ток-шоуын, басьтӥз сьӧра но француз премиез. Но Семён Викторович капчи, лякыт, огшоры адямиен кылиз. Котьку но котькинлы юрттыны дась, вань праздникъёсы ачиз кузьымен лыктоз. Туннэ но вордӥськем нуналаз школазэ ческыт емышъёсын куноятэ. Сюлмыныз юрттэ дышетӥсьёслы но, нылпиослы но, сюлмаське ваньмыз понна. Юанъёс сётъя, сыӵе капчиесь, но солэсь мылкыд туж зол ӝутске. Ӵукна мыныкузы но юа, кыӵе мар улонды, кыӵе мар мылкыдды, кыӵе мар тазалыкты. Соин ӵукна дышетӥсьёс лыкто ке, нылпиос лыкто ке, солэсь капчи луэ. Семён Бухарин азьвыл пӧртэм удысын тыршемын: шахтёр, тылпу кысӥсь, лэсьтӥськись. Школа азбарез сузян-утялтон уже интыяськем бӧрсьы гинэ шӧдтэк шорысь лымы вылын суредаськыны быгатонлыксэ усьтӥз. Озьы со уж висказ пиналъёслэсь но дышетӥсьёслэсь мылкыдзэс ӝутыны малпаз. Именно пиналъёсты шумпоттон, а мар-а шуод, пиналъёсты шумпоттыны, соос ведь адӟо, кыӵе мар выль адӟо улоназы, соослэн басьтэмзы потэ, соослэсь тоже. Кызьы озьы лопатэн да ӵужонэн гинэ можно рисунокъёсты лэсьтыны, сурет пуктыны, да. Вот, соизлы паймо соос тоже. Быгатонлыкъёссэ адӟыса, элькун лицей-интернатын Семён Викторовичлы нимысьтыз мастерской висъязы. Табере со валтӥсь уж висказ пиналъёсты суредаськыны дышетэ. Нош туэ художниклэсь школа азбарысь лымы вылын суредъёссэ ӵем адӟыны ӧз луы. Уго асфальт зӧк йӧ улын, шуэ, суредъёс учкымон уг пӧрмыло. Табере лицеистъёс тулыс вуэмез возьмало. Соку Семён Бухарин кияз газонокосилка кутоз но гуждор вылын суредаськоз. Кызьы абдратыны адямиосты азьланяз. Ну, учком ай. Тазалыке гинэ мед луоз. Ваньмыз пӧрмоз. Ну, лымы мед усёз, конечно, да, мед шумпотоз калыкъёс, пиналъёсты шумпоттэ ук со. Нискыланы да, этот, бызьылыны, лымыен шудыны, вот. Но сомында медаз усьы, конечно. Вероника Ваулина, Анастасия Редько, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ӵапак Семён Бухаринлэн суредаськон мылкыдызлы тупась куазь вуиз шаерамы. Синоптикъёс чакламъя, матысь нуналъёсы лымыё но шуныт луоз. Термометръёс 10 градус кезьыт возьматозы. Нош тӧл лымшор палась пельтоз. Таӵе куазь куинетӥ тулыспалозь возиськоз. Соин ГИБДД-ын водительёсты эшшо но сак луыны куро. Трассаос вылын лымы букосъёс но йӧвалег луыны быгатоз. Таӵе куазен одно ӝоглыкъя куронъёсты быдэстоно, азьпалан мынӥсь автомашинаен вис возён но валче лыктӥсь сюрес вылэ мукет машинаосты азьпалтон понна потонлэсь возиськоно. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.